Gimana? Enak nggak? Berasap. Berasap ya? Makasih sih dong abang. Dong abang kenapa? Enggak apa-apa. Nggak apa-apa, dingin itu, bukan sakit, dingin. Makanya nih, udah ditiup, jadi dia dikit-dikit aja. Biar enak, biar abang enak bernapas, biar bisa main lagi sama adik. Iya. Jam ya? Jamnya sampai dulu ya? Iya. Enggak, jadi sampai diangkat lagi. 10 menit, kurang lebih 10 menit. Hmm? Sampai kulkas itu. Ya, bagian kecil. Tadi aku masuk ke dalam